Цӕгат Ирыстоны ног тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансер байгом ацы аз уалдзӕджы. Сарӕзтой йӕ раздӕры рынчындоны бынаты. Зӕронд медицинон уагдон куыста 40 азӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ ног диспансеры ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр тарнизӕй рынчынтӕн баххуыс кӕнынӕн. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн поликлиникон хайӕдтӕ, рентген кӕнынӕн сӕрмагонд хайад, уымӕй уӕлдай ма операцион ӕмӕ реанимацион хайӕдтӕ. Се ппӕт дӕр дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ ма нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ног хуыссӕн бынӕттӕ, рентгенгӕнӕн кабинеттӕ. Уымӕй уӕлдай ма нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм реанимацион хайад. Тарниз дзӕбӕхгӕнӕн диспансеры ныртӕккӕ ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй рынчыны тыхст фенцондӕр уа. Ныртӕккӕ диспансеры ис 280 рынчыны. Ӕппӕт хостӕй дӕр сын ӕххуыс кӕнынц лӕвар. Условия отличные. Уавӕртӕй тынг разы дӕн. Кусӕнгӕрзтӕ се ппӕт дӕр ног ӕмӕ нырыккон сты. Уӕззау рынчынтӕн дзы ӕмбӕлгӕ фадӕттӕ ис. Тарниз дзӕбӕхгӕнӕн диспансеры сӕйраг дохтыр Малиты Батӕрбег куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм уавӕрты дохтыртӕн дӕр фенцондӕр ис кусын, стӕй рынчынтӕн дӕр сӕ низтимӕ тох кӕнын пайдадӕр у. Раньше им было, извините, наплевать. Раздӕримӕ абаргӕйӕ рынчынтӕ сӕхи куыд дарынц, уый зынгӕндӕрхуызон у. Уынынц ӕй, цавӕр уавӕртӕм сӕ раивтам, уый. Дохтыртӕм дӕр хуыздӕр цӕстӕй кӕсын райдыдтой. Диспансеры ныртӕккӕ ис хорз кусӕнгӕрзтӕ. Диспансеры ис дыууӕ операцион хайады. Сӕ дыууӕ дӕр ифтонггонд сты нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Се руаджы операциты рӕстӕг рынчынтӕн раздӕрау тӕссаг нал у. Современное оборудование медицинское. Ацы нырыккон медицинон кусӕнгарз нын фадат дӕтты ӕнӕлыгтӕй рӕуджыты операцитӕ кӕнынӕн. Медицинон уагдон байгом ацы азы апрелы. Арӕзтадон куыстытӕ цыдысты дыууӕ азы дӕргъы федералон программӕмӕ гӕсгӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды рӕзт 2025 азы онг. Бахардз ыл кодтой иу миллиард сомӕй фылдӕр. Диспансеры ис дӕс корпусы. Йӕ сӕйраг дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ рынчындоны уӕгъд бынат нӕй. Если раньше нам очень сложно было заполнить... Раздӕр 230, 240 рынчынӕн лӕггад кодтам. Уӕвгӕ та нӕм 276 бынаты уыд. Ныр нӕм ис 285 рынчыны. Афтӕ рауад, ӕмӕ фӕстаг дыууӕ къуыримӕ фылдӕр пациенттӕ рафыстам. Уый размӕ 295 уыдысты. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ рынчынты сӕхи дзӕбӕх кӕнын ам фӕнды. Медицинон уагдоны се нӕниздзинад фидар кӕныны фӕнд кӕнынц Уӕрӕсейы бирӕ регионтӕй. Ныр уал диспансеры медицинон лӕггӕдтӕ кӕнынц Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн. Фӕлӕ иннӕ аз фӕнд кӕнынц уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ саразын. Цӕмӕй иннӕ регионтӕй рынчынты бон дӕр уа диспансеры сӕхи дзӕбӕх кӕнын. Диспансеры кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бацархайдзысты алы рынчынӕн дӕр баххуыс кӕнын. Хуасдзауты Алина, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.